neli non Nijang Karbi Anglong along ri ahavar angkang arlo, Jerajuri, labangso longri basako achor, labangso achor abang mane alangli pen, mane alangli along pen katjui pusi pu labangso aphuthak neli non alangli pen klardak bai sap pen neli ansose kadokave Karbi Anglong arat do-an pen chenglok lapen pirthe adang do-an arat do-an aphan neli alangli pen mane neli kadokave non neli chingki putponpo. Aphrangsi neli men pen. Neli men Khorsing Teron. Hoi. Neli rong ke Jerajuri Teron Basapo arong lo. Lapen neli dak Hamren homosti si kedo. Kiling longri si neli longri Basapo akam si neli pen bom. Oi, oi. Lapen hadak nelitum hembang hemthik kechan u-e ajoine pemat. Anke aphrang neli pu kematin ta achom chi-e tang do. Amat non abangke si abangke masi ako neli along ta laso achom asar avan ta rong asar ta neli along do ko masi. Oi. Lalo ta neli chari nangkok. Oi. Lapen nangli chor komantu arni si nangli hem pen mane kekatjui lo, labangso aphuthak nangli anak kaching tha. Neli hem asor ke July 31, last 31 aju pen, neli hem pen aju neli yang apor pen, dak pen chepereji. Oi, oi, oi. Lapen nangli chor abang ningkan ko-an lo arta? Neli hem asor ke pining an ningkan 50 an nangli rok. Nangli rok. Labangso aphuthak nanglitum damtang arni pen, lapuson damtang aningkan pen lapuson si mane nanglitum pini kachimphong churi ba kopine lapuson non lom lam ke akai adin si mane kadokave ta chinilo, lapu pini la phone pen chenglok lapen ako lapuson kamatha kopine aning prekjek lapuson nangli kelangdun pen lapuson mane chekun bong tu tu ma? Labangso alamthe aphuthak ke punang pulote lake abang pule ne jongsi kipu ta lake pinansu putangte le mati di. Methang achor hiang ke lake kachini. Laso ajoine si angthek pen prekjek angthek neli chelongsi mane keduk aling kedam aling ta neli che-o-epinlo. Lake arjiding klui alam pen la pining pining chot akam arjilo. 2012 pen non pining 2023 asong bong an alam kahini lo. Lapen osomar ke bang ko-an lo? Osomar ke non kedobom ke pinso arloso osomar pen bang throksi an do. Pinso arloso osomar bang kethom. Pinso osomar bang phli. Lapen labangso aphuthak mane kadokave pirthe along ke monit atum ke ahok lo. Hem along ke lake boche sonse ke badu ta chochinilo lapen voiphit setame alangliphan nangli chevang nangji lapen ke osomar atum bihek hak lang labangso pen nangli labangso aphuthak nangli klardak pen nangli la non nangli chor aphan nangli kopisi pudamji? Neli ke pumi bomlo, alo ta damelo, thik son thak son ta alang nahok le tu, nahok le dam sitame bang along ta dundelang. Ba dunjuilo pusita halaso pinso ko-an aning chi-o tekang chipini tekang ra. Lapen hala anang deng le kali mane hem dudam ko ma chongda dum mo dun bo pusitame hala kechak ahemphu atum pen. Lapen hala alang nani an pini aning angthin pharu kama bang anu apreng along dudun ko. Oi, oi. Mane pachor dunde pusita halaso kekhang dun amonit atum sitame aning chevang ra. Kodak thak abarim apinso lo. Kothak ahem barim lo. Kai hem kai ri along pachedam nang ko aning angthin pamatha ra. Dak chevang nangpo pu abangsi neli. Kai teng kai mang si buchi sonsi nangpo. Oi, oi. Lalote ne don ne ram ne ong atum ta. Lalote ne po ne don ne ong atum ta. Oi, oi, oi. Lapen hem bang aju an ta ne ke ne po. Oi, oi, oi. Lapen nening kangsam ta lapu helo. Oi, oi. Athe ne ke hala an arjon le nang ne along bang tirek jipo nangphan nangdeng di, nening samsi pu abangke ave ne. Oi, oi, oi. Lapen nangli ong ba nangli ni atum adon arap kadokave nanglitum chiri thailo ma? Chiri thailo. Oi, oi. Neli hala pini ningri pen ke hem pen chi-o koklo pen hadi. Ningri pen chi-o koklo pen. Hem pen damtanglo pen keng pare neli nini nithom angbong neli ningve chirilo athe kedamtang ta lason phoi phoni lason terek juju ta ne angthek theklong long mati. Thik lason thaksi longdunlok, longdunlok pusi. Halaso kedamtang ta chelonglok, chingthumpo, chelonglok, chelonglok biki pusi non ta kebok terai si doji bon. Dalom si doji, poro koman si mathalo, amatsi kebok terai si dunbomlo. Long un-edetlo invet ke, kedam ta kelaklo. Tangka poisa ta long thekthedet ajoine lo, heloving heloving bi mata amatsi to. Poilo ne don ne rap ta do, hem bang aju ta do po, amatsi mo mesen mesen mo heno dak api pulote anarjon pulo anarji ding nangbirta deke pu alam dokok ipu joni desen pu don nira aphan ta mo lahai alam munthi si ne birta pilo, rita ridam raprap lo, dam rape bang rape lo, mondir damni punon, sang langni sechak ni punon, mate kuri lepni punon, lahai an ta, mokha an seta arleng Honghari aron an ta, pulote klem rapet, ri rapet, arlang rapet lo. Oh, oh. Anke hala, mane, oso ning joinu ko pi bang nangnu ta pupilo atum ta. Konatsi alang kedo ma, konatsi kethak ma. Pu laso alam ke bang si halatum ta ningri krungkrang ningri juja lo. Oh, oh, oh. Patumi heta, hala ongsar akeng ta lang kena hemari po hai, hemari pi hai, tum ta chetong. Amatsi tangka poisa ta ilitum long thekthe sitame ke bang ribom nang konatsi kedo ma ho, hem atum ta kachiru lo. Oh. Chiru jo lo mutote. Oh, oh, oh. Lapen jo lo. Ahok lo, nangli kadokave klardak pen mane than nangpachinilo lo. Lapuson nangthaksi non alangli, hala alangli chor, labangso anipi pen neli ako chihut chiput ponji aphan neli anipi akengri along neli pade. Lalo, alangliphan neli ako klardak pen arjupon thupo, mane alangli chor abang pine rong rup ajo pen chenglok lapen kopine pine alangli asai amo do-an lapuson keklem doma lapen ke lapuson nangthaksi kopine la ajir aroi lapen ke kopine pine lason nanglitum la rongber rongthak lapuson pine la alanglitum la arsopi mar atum pine a group do do labangso aphuthak kopine keklem asai amo la alanglitum mane doma. Labangso alamthe aphuthak abang ke la rat pen kacherap kopine lahai hui asai abang ke non mak sisak ir cherap kling ke ade ave he. Oi, oi, oi. Sitame la mo pen ta neli paklanglo, mate thanlo la self help group along ke lun kacherap ni, kachitu ni, mate laso committee along kopi pi asai klem nang ma lake alangtum si decision lo. Lahai hui alamthe pisi pensi non ta alang aphan ke hala committee an ta solo satmari an anta committee angbong anta he. Sang nangpo pusi nangkong. Oh, oh. Pene pajir padat abang lake osomar arnek arje masi lahai ke pidun ta pidundedetlo. Oh, oh. Masi la methang asai akam ke la self help group ta tu cherap ke la anchona. Pidun abang ke. Oh. Pene hemsi pindun tangho. Ma ko pene department pen, mate party pen pene akam pima lapuson klem nangkok, ma so dengji nangkok. Pene ke ave he. Sita non ahokpet abang ke isi alam ningduk meme dolang. Ingdeng si akam nangpisung tekang dolang. Alamthe abang ke hala arohon along pen North East along keram do. Ma asap u kechok ke dolang. Ma song bongan ke kusung song nuli hala Orunodoi, PM Kisan pene lahai ta. Angka nangpatham na didi. Ma abang dokave ikon along ke chipu yang nang pene la an jethap ko la bang komri. Ma ne bang mathalo. Hala dak pensi ingthan pon chet chet bon. Ong ong pilang seta non asap kom. Ansi ne long SMS na di ateng ke kom pikan. Dano, alangli kadokave than nangpaklardunlo.